Bismillahirrahmanirrahim. Iqra 1 halaman 16. Sa sya sa a sya sa sya za ta sya sya za sa da ro sa sya ta za za ha sa kho sha ba ja ro sa sha a ro sha za ha sa da za kho za a sa sha za ro kho sa da sha za ja a ba ta sa ja ha kho da za ro za sa sha. Semoga bermanfaat.